أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق. أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد. Лераме бусалба вежарий, лераме бусалба йижарий. Кху еза хир йолчу хенашкахь, мархий баттахь чохь, вайн тӀаьхьа дерг, вай хьалха ма-аллара, хӀора шен мархина чу воьлча, АллахӀ Дала шена луш болу мел цунна хаахьара, хӀора вайх хир ма вара, цу хӀуманна кхийсо тарвуьйлуш, кхийсо тарвуьйлуш. Оцу хӀумангахь, дуьненан хӀумангахь, вешан цхьа хӀума, цхьа партал, баккхал вай йоьхкичахь, цунах вайн са хӀокхахь хӀоккхул хуьлу, дӀогахь кхин оццул сов хуьлу аьлча, эццахь хьовдур дара-кх вай. И хӀума кхин са мел долу самукъа а дуьйлуш, кхин мел долу самукъа а дуьйлуш. Масалан, хьо ваха а вахана, ахь цхьа даьхнех хьайн дакъа хьа а эцна, юха луг дина цхьа хьовзий ахьа, цунах дуккха а ахча хилла хьуна. Хьайн бух дисина ойла йийр яра-кх ахь, да висарг, ша дерриге а хьовзийна делира ас, кхин дукха хир ма дарий суна. Яъни, масала, 10 эзар ду хьан, 5 эзар эцна вахана цхьа са йоцу, 5 эзар духа-духа-духа тӀе са елла хьуна, хьуна луур ма дарий, эхь даьхнарг 10 эзар хила. Цундела хьайн дахарх, хьайн лераме бусалба ваша, хьайн лераме бусалба йиша, ахь кӀеззиг Ӏибадат деш, хьайн шортта цунах мела хуьлуш, хьайн бӀаьргашна хьалха хьан гучудаьлча, ахь хӀун дийр дара? Хьуна луур дара-кх хьайн ерриге хан мухӀли, хьайн ерриге эрна мел йина хан Делан дуьхьа, Делан некъахь, Далла бохург деш, Далла Ӏибадат деш, Дела хьахош, Дела цхьаъ варна тӀехь, Делан балхехь ойла еш хьайн мел боккхуш яхьана, и хан дӀаяхьна хиларе, сатосур ма дара. Лераме бусалба вежарий, сийдолу элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, боху, вай цхьа гӀофал долчу хенахь, хенашкахь Дела хьахоро вай мел хуьлуьйтуш болу мел. «من دخل السوق فقال», элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, ша базар воьдуш аьлларг, яъни и базар бохург, базар ю иза, Ӏада иза, базар воьдучу уггар гӀофал хуьлуш йолу хан ю иза. Яъни хьан ойла Далла тӀе кӀезиг йоьдуш йолу хан ю. ХӀунда аьлча хьо цхьана хӀумане хьожуш, хӀокху хӀумане хьожуш, вукху хӀумане хьожуш, и ша йолу хьайн керла-керла гуш йолчу хӀуманашка хьоьжуш, Дела хьахорна мел хера волуш хан ю иза. Эцу хан чохь аьлларг боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو حي لا يموت، بيده الخير وهو على كل شيء قدير», аьлла волуш волу стаг. Вайн массарна ала хууш дерг ду иза. И аьлла волуш волу стаг, «كتب الله له ألف ألف حسنة», боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ألف ألف, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, бохург ду, ألف ألف, Ӏарбойн маттахь, эзар, эзар дика ло цунна Дала. Элча волчу заман чохь шуна хаьа, лераме бусалба вежарий, лераме бусалба йижарий, миллионаш дагардеш ца хилла кху дуьнен тӀехь, амма элчано дагардеш хилла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀунда ألف ألف, эзар, эзар мел ду? Миллион ду-кх иза. Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, и аьлла волуш волу стагана «كتب الله له ألف ألف حسنة», миллион дика яздийр ду цунна боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀетахь миллион олуш долу дош лелаш ца хилла адамийн, оццул миллион бохуш долу хӀума ца хилла я дукха. И хиллачара и миллион боху дош тӀехь бан юкъадаьлла дац. Иза ألف ألف олуш хилла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Эзар, эзар, миллион ду-кх иза. «ألف ألف حسنة», АллахӀ Дала миллион дика ма яздо цунна боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. «ومحا عنه ألف ألف سيئة». Миллион, эзар, эзар Дала вонаш дӀа ма дойу цунна. «ورفع له ألف ألف درجة». Эзар, эзар, миллион даржа Дала хьала ма ойу цунна. Яъни, ялсаманин даржа. «وبني له بيتا في الجنة». Дала ялсаманин чохь цӀа а ма дугӀуьйту цуьнан. Ялсаманин чохь АллахӀа цӀа а ма дугӀуьйту цуьнан. ХӀара хьадис Тирмизис дийцина ду хӀара, صححه الألباني. Албаничо сахьихь дина ду хӀара хьадис. رحمهم الله. Сийдолу элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, гӀафил хилчу меттехь ахь и дош аьлча цхьа Ӏоза: «لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير». Ахь аьлчи, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, гӀафил волчу хенахь, цхьа ойла дӀахьоьжучу хенахь ахь и олуш хилчи, эзар, миллион дика а яза, миллион вон дӀа а доккху хьох. Яъни, ялсаман чохь цӀа а дугӀу хьуна, эзар дарж хьала а доккху. Иза мархий бутт чохь 70 эзар сов долуш долу хӀума, 70 эзар миллион. Иза мел ду, миллиардаш ду уьш. Иза хьайн эрна хан йойуш ву со, мархий долчу багахь марха долуш хьайн хӀун деш ву, хан йойуш ву со, я цхьа компьютерах ловзуш, я кхечу машгӀул хилла хьайн Ӏачул, оцу ден чохь ахь цхьа хахь, ламазаш хан йоцург, кхийолу хенашкахь ахь цхьа хан лаьцна Ӏибадат дича, валлахӀи, валлахӀи, хӀай лераме бусулба ваша, хӀай лераме бусулба йиша, хьо дохко вер ма вац, хьо дохко ер ма яц, ахь дина долчу Ӏибадатан АллахӀ дуьхьа хьайн ният цӀандина ахь аьлча, ла илахӀа иллаллахӀ. Ахь аьлча, ялсамани чохь хьайна гӀала йоха ца лаьа хьуна? Кху дуьнен чохь хьайна цхьана хазачу меттехь тоьлларг цӀа лур ду аьлча, мел хазахетар дара хьуна. Амма даим юьсу йолчу меттехь, цкъа а чаккхе йоцуш валар доцучу меттехь, ялсамани чохь цӀа ма дуй иза, элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам. Цхьа Ӏоза ахь и аьлча. Сахьихь ду и хьадис, Албаничо сахьихь дина хьадис ду хӀара, Тирмизи чохь деана долуш. Ибн Мажахь далийна хӀара хьадис. Иза ахь аьлча: «لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير». Ахь и аьлча, АллахӀ Дала миллион дика а яздича хьуна, миллион вон хьоьх дӀа а даьккхича, миллион даржехь лакха а ваьккхича ялсамани чохь, цу чохь даржаш мел ду вайна хуур доцуш, дукха даржаш ду уьш ялсамани чохь. АллахӀ Дала хьуна цӀа а доьхча. Дала хьуна цӀа доьхча. Дуьненан цӀа дац и. Дуьнен чу вайна бевзаш болу каменщикаш доьттина цӀа дац иза. Латта дагийна цуьнах йина кирпичкийн цӀа дац иза. Дашо йолчу кирпичкех. Шайн чоьхье хьо хьаьжча пенаш гуш, пенаш чекх са гуш йолу цӀеначу Дала кхоьллина долчу хӀуманах, вайна хӀун ду ца хууш долчу хӀуманах Дала йина гӀала ю иза. АллахӀ Дала дуьнен чохь адамаш мел хаза гӀаланаш яло, мел хаза меттигаш кечло адамийн хьекъал царна, адамийн тӀекхиар ду иза. Амма АллахӀ Дала шен лайна самукъадаккхархьама кечъеш ерг, хьо оцу цхьана чоь чу ваьлча, эзар шарахь оцу цхьана чоь чу вукху чу ван луур доцуш чоьнаш чохь йолуш долу, оццул яккхий йолуш долу, 60 мил лакха шен тхевнаш долу чоьнаш ю уьш. Хьо чоь ваьлча хьайн лаьтта тӀера хьо хьалахьаьжча, тхов цхьана чохь, я риккъе хьалахьаьжча болу тхов 60 мил, 60 мил лакха болуш и тхевнаш, и чоьнаш чохь йолу хьайна хӀусам цӀено догӀа лаьа хьуна. Хала дуй хьуна тӀаккха хьайн хан йойуш лаьттачул хьо цхьанхьа эрна къамел деш, я цхьа хӀун ду ца хуу даьсса къамел дечул, я цхьанна луьйш лаьттачул, я цхьанна дика валахь диканаш дуьйцуш лаьтташ вац хьо, цхьана хӀуманна Ӏиттарш еш, цхьа нах буьйцуш валахь, церан вонаш царна дитахь. Хьайна хьайн диканиг даккха, хьайн лераме бусулба ваша. «قوا أنفسكم وأهليكم نارا». АллахӀ Дала ца боху: «قوا أنفسكم», шайн догӀмаш кӀелхьардаха. Цо хӀун хоуьйту? Дуьххьара хьайн дегӀан чу вола. Хьайн дегӀ цкъа дуьххьара кӀелхьардаккха. «قوا أنفسكم وأهليكم نارا». Цул тӀаьхьа хьайн доьзал. Хьайх хьайн доьзал жоп луш. Хьо хьайн доьзал кӀелхьарбаккха хьажа. Ахь алахь цаьрга. Ахь айхьа олуш хилахь хьо, хьайн доьзална Ӏамадехьа и ала: «لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو حي لا يموت، بيده الخير وهو على كل شيء قدير». Ала Ӏамадехьа хьайн доьзал. Айхьа алахь и дийнахь цхьа Ӏоза, хӀора дийнахь хьайна ялсамани чохь цӀа доьхча. Цул доккха хӀун ниӀмат ду хьуна, хьайн лераме бусулба ваша? Ахь Дела хьахийчахь, ахь ла илахӀа иллаллахӀ кхечу хьадисехь боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Цхьа Ӏоз аьлла волуш волу стаг. Яъни, АллахӀ Дала ялсаманчу цӀа дугӀу цунна. Кхечу хьадисехь боху, Ӏалайхиссалату вассалам, элчано: «من قالها 100 مرة», дийнан чохь, денний буьйсанна юкъахь бӀозза и олуш волу стаг, «كانت له عدل عشر رقاب». ВорхӀ ворда хьалхийча санна мел бу цунна. 10 лай кӀелхьарваьккхина, маьрша витта мел мел хир бу Далла хьалха. Иштта мел бу цунна, «وكتب له 100 حسنة». 100 дика яздо цунна, я АллахӀ Дала 100 дика дӀаяздо хьуна, ахь 100 даккхий дика хӀуманаш дича санна Далла гергахь, 100 дика яздо хьуна, ахь цхьа бӀозза и аьлчахь. «ومحيت عنه 100 سيئة». 100 вон хӀума, ахь даккхий дина долу вон хӀуманаш дӀадойу хьан тептарш тӀера. Дала дӀадойуьйту хьан ша къинхетам бой и аьлча. «وكانت له حرزا من الشيطان يومه ذلك». Оцу ден чохь шайтӀанах ларво. Тахана жин чу даьлла, шайтӀа чу даьлла, хьераваьлла, сецош ву бохуш. Цхьа цамгарш ю, نسأل الله العفو والعافية. АллахӀ Дала вай лардойла цунах. И шайтӀа хьакхадалар адамаш тахана къаьсттина зударшна дукха а хуьлуш. И хӀунда ду? ХӀара зикр доцу дела. Тахана ахь охьахиъна, цхьана хӀуманна тӀехь дагар а деш, бӀозза и аьлча, бӀозза. Хьайна ала хьо вуьцлур валахь, цхьа хӀума хьаэца, бӀаьра суьлхьа тӀехь долуш кхин суьлхьа хир и, кхин хир иза. Хьаэца бӀозза, ахь и аьлча: «لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير». Эха сахьтехь. Мел дукха эха сахьтехь вер ву: «لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير» бохуш, бӀозза ахь аьлча иза. Эцу ден чохь, элчано хьан боху иза маттехула, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен сахьихь долу хьадисехь. Бух болуш долу шен хьадисехь вайга хьан боху и Мухьаммадо, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. БӀозза ахь и аьлча, цу ден чохь хьох шайтӀа хьакхалур дац. Иза шайтӀанехьара кхерам бац хьуна. ШайтӀано зе дийр дац хьуна. ШайтӀа чу дер дац хьуна. Цо хьийзор вац хьо. Кхерам дӀабер бу хьоьгара. 100 хир долуш долу даккхий дика хӀумаш яздича санна Дала дӀаяздо дуьр ду хьуна. Къематчу дийнахь айхьа дина доцу дика хӀумаш карор ду хьуна. 100. 100 вон айхьа дина долуш долу. Царах кхера а кхуьуш Далла хьалха вегош хӀинца гучудер ду-кх сан къинош бохуш, лаьтташ долу 100 хӀума дан а доцуш санна Дала дӀадайийтина карор ду хьуна. Цул доккха ду хьуна. Амма мархий батта чохь 70 эзарза мел долу хӀума са долуш хилча. 70 эзарза. 170 эзарза даккхахь сов. Оццул дика хӀумаш хьуна яздича, оццул дукха вонаш хьан дӀадайча кху батта чохь. Мархий батта чохь ахь и дукха бахарца, АллахӀ Дала хьуна 100 лай хьалха витча санна, 10 лай хьалха витча санна дара, и 10 а 70 эзарган даккхахь. Оццул Дала хьуна лайш хьалха бича санна мел луш. Оццул хир болуш болу хьайн мел баккха йиш йолуш. Муха Ӏийр вай, лераме бусалба ваша, эрна хан йойуш ву со. Мархин хан йойуш ву со бохуш, муха Ӏийр ву? Хьайн ала дан а долуш: «لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له». Юха, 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 юха и бохуш, и баха йиш йолуш, оццул хьайн мел баккха йиш йолуш, эха сахьтехь бай хьо ца Ӏийчи, ахь и мел баьккхича, оццул хир долуш долу диканаш хьайна Дала яздеш хилча, хьо муха Ӏийр ву эрна хан дӀайохуьйтуш? Хьуна хӀун хаьа, юха мархий батте хьо кхочур ву вац. Хьуна хӀун хаьа, и санна болуш болу бутт кхин богӀур бу, оцу батте хьо вер ву вац. 70 эзарза совнах дуьйлуш хьайн Ӏамалш, Ӏибадат хьайн сов Дала, кхин хан хьуна йогӀур яц хаьа хьуна, хӀай лераме бусалба ваша, хӀай лераме бусалба йиша, хьайн ялсамани чохь дитташ дӀадогӀа ца лаьа хьуна, хьалайогӀа ца лаьа хьуна бошмаш хьайн дитташ юкъахь долуш. ХӀора дитташ инзаре дукха, 100 шарахь некъ бала гена даккхий дитташ, гаьнаш долу дитташ тӀехь долуш, хьайна Дала дитташ догӀа ца лаьа хьуна. И дитташ хьайна догӀа лууш хилча хьо, и Дела хьахаварна тӀехь хьо сутара муха хир вац тӀаккха? ХӀай лераме бусалба нах, Аятал-Курси дешарца хӀора дийнахь, хӀора ламаз тӀехь Аятал-Курси дешарца. Сийдолу элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀун аьлла вайна? Хан хӀумма дац цигахь. ХӀора ламаз хьо дина ваьлча Аятал-Курси деша. Сийдолу элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «من قرأ آية الكرسي», Аятал-Курси вайн массарна девзаш долу. И Аятал-Курси дешна волу стаг, «دبر كل صلاة», хӀора ламаз ша массаза до Аятал-Курси дешна волу стаг, «دبر كل صلاة مكتوبة», хӀора фарз ламаз, Ӏуьйра, делкъа, маьркӀа буза, маьркӀажа, пхьуьйра, хьайн хӀора ламаз дина ваьлча, ахь Аятал-Курси дешча, боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. «لم يمنعه من دخول الجنة إلا أن يموت». Ялсамане чу вахарх, цунна дуьхьало ма яц цхьанне хӀуманца валар бен. Яъни валар бен кхин цхьа а хӀума дац цунна ялсамане чу ваха диснарг. Оцу ялсамане чу вахана цунна цхьа а дуьхьало ма яц валар бен. Валар дуьхьало ю, вала а ца леш цига гӀур вац бохург ду. Хьо дийна волуш ялсамане вогӀуьйтийла дац. Делан сунанаш ду уьш стаг валийтар. Ӏожалла вайна тӀекхачар. Вайна яздина долу Ӏожалла вайна тӀекхочур ю. И валар доцург кхин цхьа а хӀума дуьхьало яц цунна ялсамане чу ваха, аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀора ламаза тӀехь Аятал-Курси доьшучунна. ХӀора ламаза тӀехь, фарз ламаза тӀехь Аятал-Курси доьшуш волу стаг, и ялсамане чу вахарх, цхьа а дуьхьало ма яц цуьнан валаре бен. Яъни, и валар яздина дацахьара, дийна волуш гӀур волуш санна, боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Валар бен кхин цхьа а дуьхьало яц цунна. Вала ма велла, ялсамане хир ю цунна, иншааллахӀ. Элчано хьан боху вайга, Ӏалайхиссалату вассалам? Валар бен дуьхьало яц цунна. Ахь хӀора ламаза тӀехь, фарз ламаз чекх мосазза до, Аятал-Курси дешар. Оцу Аятал-Курсино вайн беш болу пайда, аса ден чохь эрна хан йойтучул ахь дешча и Аятал-Курси, сийдолу элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀун элира? Абу ХӀурайрас дийцинчу хьадисехь: ша Байтул-Мал бусулбанех даьхни лардеш Ӏаш вара, яъни бусулбанех даьхни охьадиллина меттиг ларъеш Ӏаш вара ша, цхьа Ӏаьржа стаг веара, хӀума лачкъо, ша хьалецира иза. Цо элира: берашна дан хӀума доцуш, гӀийла волуш, миска волуш, къе веанера ша, хьайна дӀахецахьара ахь ша Делан дуьхьа. Къа а хиъна дӀахийцира ша. ШолгӀа буьйсанна юха а лардеш Ӏаш вара ша, шолгӀачу буьйсанна юха а веара и стаг. И веанчу хенахь юха а ларвина, и тергна Ӏийна катоьхна хьалаьцира ша, хӀинца-м ца вогӀуьйту ша, юха а дуйнаш диира цо, чӀагӀонаш йира цо, кхин вогӀур ма вацара ша. Ша дӀавахийтахьара, доьзал боккха бара шен, гӀийла миска ву ша, даккха рицкъ доцуш, бӀаьрзавелла веана вара ша, хӀара яхь. ДӀахецахьара ахь ша, лавийр хир иза. ДӀавахийтира ша. ЧӀагӀо йира ша, кхозлагӀа юха вагӀахь ма воьдур вац хьуна ша. КхозлагӀчу буьйсанна юха а веара и стаг. И хьалецира ша и Ӏаьржа стаг. Воьлхуш хьаьвзира юха а. ДӀавахийтахьара ахь ша. ВаллахӀи, ша элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀе а вигина, цуьнан кхел ца йоьдуш, хьо вогӀуьйтур ма вац аьлла, ша цунах тасавелча, цо элира шуьга: ша цхьа дешнаш Ӏамор дара хьуна. И дешнаш ахь Ӏамийча, уьш дешча, хьуна Дала оцу дийнахь, оцу буьйсанна хьо шайтӀанех ларвийр ву ша. Асхьабаш сутара ма хиллий, дика долу хӀума хазарна тӀехь, цуьнца Ӏамал ярна тӀехь. Цо тӀаккха и мила ву ца вевзаш дӀа а хецна, элира: хӀун ду иза тӀаккха? Аятал-Курси ду-кх иза. Ахь Аятал-Курси доьший, маьркӀажа хан тӀеэцаш, бода къовлалучу хенахь. Ахь Аятал-Курси деш, сатассалц Ӏуьйранна шайтӀано зе дийр дац хьуна. Ӏуьйранна ахь дийши-кх, сарралц шайтӀано зе дийр дац хьуна. ДӀавахийтира цо и стаг. Хьавеача пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, дийцира цо и хьал. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, къажа-къажа элира цуьнга: «Я Аба ХӀурайра, иза мила вара хаьий хьуна?» «صدقك فهو كذوب». Харц луьйш долу боьха шайтӀа дара иза. Цо дийцинарг бакъ дара хьуна. Боьхий долуш харц шайтӀа ду иза. Адам куьце даьлла шайтӀа хилла и лечкъо догӀуш дерг. Жинний дара иза, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, элира цуьнга: «صدق الخبيث». Боьха долуш долу шайтӀа бакъ лийра иза. Кхечу риваятехь: «صدقك فهو كذوب». Харц луьйш долу шайтӀа дара иза. «فإنه شيطان رجيم». Эккхийна долуш долу шайтӀа дара хьуна, Абу ХӀурайра, деанарг. Адам хьесапе даьлла деана шайтӀа дара иза. «صدقك فهو كذوب». Ша харц луьйш долуш харц шайтӀа ду иза. Цо аьлларг бакъ дара хьуна. Яъни, ша харцонна тӀехь долуш, даим харцонца долуш шайтӀа ду, делахь эццахь дийцинарг цо бакъ дара хьуна. Яъни, бохург ду, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, икърар дина цунна. ХӀун икърар ду иза? Оцу Аятал-Курси цо дийцина долуш долу, цо шайтӀанах ларвар, иза бакъ ду хьуна цо аьлла долу. Кхидерг шадерг цуьнан харц далахь а. Иза и Аятал-Курси дешча, мархий бутт чохь мухӀле а, мархий бутт боцчу хенахь а, ахь и доьшуш хилча Аятал-Курси, АллахӀ Дала хьо ларвеш хилча, оцу дийнахь, буьйсанна вайна хӀун ду и ца дезаш, хьалераме бусулба вежарий? Хьалераме бусулба нах, шуна ца лаьа ялсамани чохь шайн бошмаш кхио? Тахана дуьнен чохь ахь цхьа дитт дӀадийча, цуьнан хи тоха деза хьан, кхада деза хьан, хадош, нисдеш, тадеш, гаш, гӀаш, хӀора шен-шен хенаш ларъеш, молха тухуш, цу тӀера стом берг, кхиерг кхио деза хьан. Амма ялсамани чохь АллахӀ Дала луш долу дитт, хьан кхада дезаш дац, ахь хедо дезаш дац, ахь цунна дан дезаш хӀума дац, ахь кхио дезаш дац, хи дилла дезаш дац, АллахӀ Дала ша кхиош долу дитт луш. Хьуна ца лаьа, хьалераме бусулба ваша, АллахӀ Дала хьайна ялсамани чохь бошмаш са яха? Сийдолу элчано ца аьллера, Ӏалайхиссалату вассалам: «من قال سبحان الله العظيم وبحمده، سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم», аьлла волу стаг, «غرست له بها نخلة في الجنة». АллахӀ Дала хурман дитт дугӀу цунна, и массо а хӀора дашца АллахӀ Дала. Иштта элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла хьадис ма ду, Тирмизи чохь деана, صححه الألباني رحمه الله. Албаничо сахьихь дина хьадис ма ду. «لقيت إبراهيم ليلة أسري بي». АллахӀ Дала ша Исраъ вигинчу хенахь, стигала ваьккхинчу хенахь, АллахӀ Дала цигахь ИбрахӀим дуьхьал кхийтира шена боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. فقال, цо элира: «يا محمد، صلى الله عليه وسلم، يا محمد، أقرئ أمتك مني السلام». Шегара салам-маршалла хьайн уммате дӀалолахь аьлла. «وعليكم السلام يا إبراهيم. وعليكم السلام يا إبراهيم». Вайга элчано хьан аьлла-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Вайга салам-маршалла лолахь аьлла, вай умматега салам-маршалла даийтира шега боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ИбрахӀим-пайхамаро вайга салам-маршалла даийтира шега боху ша стигала ваьккхинчу дийнахь элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ша стигала ваьккхинчу буьйсанна ИбрахӀим дуьхьал кхийтира шена, Ӏалайхиссалам. Цо элира шега, шегара салам-маршалла дӀалолахь хьайн уммате, я Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ва Ӏалайкум салам, я ИбрахӀим. Цо элира шега: «أخبرهم», цаьрга дийцалахь, царна дӀахаийталахь, я Мухьаммад, ялсамане латта мисках дуй, кӀеда дуй, цу чуьра хи мел чамехь, тамехь дуй. Ахь алалахь цаьрга, я Мухьаммад, «وأن غراسها سبحان الله», субхьаналлахӀ дуй хаийталахь царна цу чохь хьаладуьйлуш долу дитташ, «والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر». Оцу тасбихьаш царна Дала дитташ духуш дуй хаийталахь, хӀора дашца. Ахь массаза олу: «لا إله إلا الله، سبحان الله، الحمد لله، الله أكبر». Ахь хӀора тасбихь массаза олу, АллахӀ Дала ялсамани чохь дитт хьалакхуллуш ду, алий, дӀаалалахь цаьрга аьлла, хабар даийтира шега ИбрахӀим боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀара хьадис дийцина Тирмузичо, Албаничо сахьихь дина, рахьимахуллахӀ. Изан ахь мархий батта чохь и аьлча, 70 эзар сов доккхуш хилча, Дала кхин сов шена луучун. Хьуна ца лаьа, хьайн лераме бусулба ваша? Хьуна ца лаьа, хьайн лераме бусулба йиша? Ламазан, хӀокху мархийн хан йойуш ву со бохуш цхьанхьа. ЦӀийнан маьӀӀе хӀоьттина, эладита дуьйцуш, нахана луьйш, вукху дерг доцург дуьйцуш, хьайн мотт баьстина лелачул. Хьуна ца лаьа, цхьа Ӏоза айхьа и аьлча, АллахӀ Дала дитт духуш хилча, 70 эзар хӀокху батта чохь са доккхуш хилча, айхьа и дош массо а олу 70 эзарнашкахь дитташ. Хьайн бӀаьрго хьа ма лоцу тӀехь тоьмех дитташ, АллахӀ Дала хьайн цӀарах бошмаш кхолла. Хьо муха хир ву тӀаккха цул гӀофал? Ахь муха дуьту и хӀума Ӏадда? ХӀокху дуьнен чохь вай реза ма дац сом дита. Ахь муха дуьту хьо даим хир долу хьайн эхартахь и тайпа долу хӀума Ӏадда? Ахь алийла, хьайн лераме бусулба ваша, хьайн лераме бусулба йиша: «قولوا لا إله إلا الله تفلحوا». Аша баха и ла илаха иллаллахӀ, декъала хир ду шу. Лераме бусулба вежарий, лераме бусулба йижарий, оцу лекха хир волчу Дала суна, шуна а гечдойла. Оцу лекха хир волчу Дала суна а, шуна а шен чаккхе а йоцу къинхетамах къинхетам хьарчийна. Вай и тасбихьаш дукха дарца, и къинхетам ша са дохуш, вайна чоттина девр доцу дукха бошмаш, ялсаманаш, хиш. Вайна дукха веза Мухьаммад санна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан сахьабаш санна цу ялсаманашкахь гулдойла вай. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنام محمد صاحب الخلق العظيم. والسلام عليكم ورحمة الله.